Salm 121, yr arglwydd sy'n gofalu amdanat. Dwi'n edrych i fyny i'r mynyddoedd, o ble daw help i mi. Daw help oddi wrth yr arglwydd, yr un naeth greu'r nefoedd a'r ddaear. Bydd e ddim yn gadael i dy droed lithro. Dydy'r un sy'n gofalu amdanat ddim yn cysgu. Wrth gwrs, dydy'r un sy'n gofalu am Israel ddim yn gorffwys na chysgu. Yr arglwydd sy'n gofalu amdana ti, mae'r arglwydd wrth dy ochr di yn damddiffyn di. Bydd yr haul ddim yn dylethu di ganol dydd, na'r lleiad yn effeithio arna ti yn y nos. Bydd yr arglwydd yn damddiffyn rhag pob perygl, bydd yn dy gadw di'n fyw. Bydd yr arglwydd yn dy gadw di'n saff, ble bynnag ei di, o hyn allan ac am byth. Molwch yr arglwydd o'r nefoedd, bloeddiwch ei enw o'r mynyddoedd. Molwch ei holl fyddinoedd. Yr arglwydd yw ein Duw, nawr ac am byth bythoedd. Fe greodd yr haul y ser a'r lleiad. Bloeddiwch ei enw yr holl ddaear. Dewch yn hyd bob plentyn ag oedolyn, a phob anifail o'r neidr i'r aderyn. Pawb ar y ddaear a phob dim yn y môr. Halleluia, molwch yr Ioan. Molwch yr arglwydd o'r nefoedd, bloeddiwch ei enw o'r mynyddoedd. Molwch ei holl fyddinoedd. Yr arglwydd yw ein Duw, nawr ac am byth bythoedd. Yr un sydd â phŵer dros y tywydd. Molwn ei enw trwy ein bywyd. Dewch ynghyd bob plentyn ag oedolyn, a phob anifail o'r neidr i'r aderyn. Pawb ar y ddaear a phob dim yn y môr. Halleluia, molwch yr Ioan. Molwch yr Ioan.
Molwch yr Ioan. Molwch yr Ioan. Molwch enw'r arglwydd ffyddlon. Ein tad, ni'n diolch i ti ein bod ni'n gallu dy addoli di a dod ata ti ble bynnag ydyn ni, ym mha bynnag ffordd. Diolch dy fod gyda ni yn yr amseroedd hapus a llawen, a diolch dy fod mor ffyddlon yn yr amseroedd anodd. Mae rhai ohonom bore yma yn teimlo'n unig, rhai yn bryderus am ein iechyd, rhai yn gwynebu cyfnod ansicr o ran gwaith. Ond molwn di bore yma, gan mai yr un wyt ti ddoe, heddi a fori. Mae dy gariad di, dy ffyddlondeb di a dy allu di byth yn newid, be bynnag ein sefyllfa a sut bynnag ni'n teimlo. A ni'n canu bore yma gyda Dafydd pan mae e'n dathlu gofal Duw yn Salm 18 a cyhoeddwn dwi'n dy garu di Arglwydd. Ti sy'n rhoi nerth i mi. Mae'r arglwydd fel craig i mi yn gastell ac yn achubwr. Mae fy niw yn graig i mi lechu dani, yn darian, yn gryfder ac yn hafan ddiogel. A ni'n diolch eto heddi am staff a gofal yr NHS a gweddio ni ti ei nerthu nhw. Ni'n gweddio bore yma dros y rheini sy'n sal, dros teuluoedd a ffrindiau sy'n galaru bore yma, a gweddio yn y profant y fod yn graig ac yn darian. A ni'n diolch bore yma yn fwy na dim byd arall am ein arglwydd Iesu Grist, ein Duw, ein achubwr, concrwr y bedd. A wrth edrych ymlaen at y Pasg, ni'n gweddio y profwn i gyd grym atgyfodiad Iesu Grist yn ein bywydau ni a bywyd ein cymdeithas. Ni'n gweddio y daw gobeith i drechu anobaith, llawenydd i drechu ofn, bywyd newydd yn lle marwolaeth. Ac i orffen, gweddio'n weddi sydd wedi'i baratoi gan cymorth Cristnogol fel ymateb i'r sefyllfa presennol. Am weithwyr iechyd sy'n gofalu am y difrifol sâl, am wyddonwyr sy'n gweithio ar frechiad, am yr ymchwilwyr sy'n dadansoddi data a chanfod tueddiadau, am y cyfryngau sy'n cyfathrebu'r reality, am weithwyr archfarchnadoedd, hylendid a glanweithdra, am straeon newydd da, am adferiadau a chynllunio effeithiol, am ganu o falconïau gan gymunedau sydd wedi eu cau mewn, am ddealltwriaeth nad yw ynysu yn gorfod golygu unigrwydd, am nodiadau drwy flychau llythyrau yn cynnig help a chefnogaeth, am y rhyngrwyd a theliffon a thechnoleg sy'n cysylltu, am gael ein deffro i sylweddoli be sy'n cyfri go iawn. Diolch a fwy Dduw. Ac yn enw hyfryd Iesu Grist, ni'n gweddio y pethau hyn oll. Amen. Ein tad sydd yn y nefoedd, dyn ni eisiau dy enw di gael ei andrydeddu. Dyn ni eisiau ti ddod i dirnasu ac i'r cwbl sy'n dda yn dy olwg di ddigwydd yma ar y ddeiar fel mae'n digwydd yn y nefoedd. Rwy'n ni ddigon o fwyd i'n cadw ni'n fyw am heddiw. Maddau ni am bob dyled i ti yn union fel dyn ni'n maddau i rai sydd mewn dyled i ni. Cadw ni rhag syrthio pan byddwn ni'n cael ein profi ac achub ni o afael y drwg. Os gnewch chi faddau i bobl pan maen nhw wedi gwneud cam â chi, bydd eich tad nefol y maddau chi hefyd. Ond os na newch chi faddau i'r bobl sydd wedi gwneud cam â chi, bydd eich tad ddim yn maddau'ch pechodau chi. Ioan 12,
adnodau 12 i 19. Tranoeth, clywodd y dyrfa fawr a oedd wedi dod i'r ŵyl fod Iesu'n dod i Jerusalem. Cymerasant ganghennau o'r palmwydd ac eithant allan i'w gyfarfod, gan weiddi Hosanna, bendigedig yw'r un sy'n dod yn enw'r Arglwydd, yn frenin Israel. Cafodd Iesu hyd i asyn ifanc ac eistedd arno. Fel y mae'n ysgrifenedig, paid ag ofni, ferch Sion. Weled y frenin yn dod, yn eistedd ar ebol asen. Ar y cyntaf, ni ddeallodd y disgyblion ystyr y pethau hyn. Ond wedi Iesu gael ei ogoneddu, cofiasant fod y pethau hyn yn ysgrifenedig amdano ac iddynt ei gwneud iddo. Yr oedd y dyrfa, a oedd gydag ef pan alwodd Lazarus o'r bedd a'i godi o blith y meirw, yn tystiolaethu am hynny. Dyna pam yr aeth tyrfa'r ŵyl i'w gyfarfod. Yr oeddent wedi clywed am yr arwydd yma yr oedd wedi wneud. Gan hynny, dywedodd y Phariseiaid wrth ei gilydd, edrychwch, nid ydych wedi llwyddo o gwbl. Aeth y byd i gyd ar ei ôl ef. Heddiw mae'n Sul y Blodau a da ni am edrych ar hanes Iesu Grist a'r orymdaith fuddugoliaethus i mewn i Jerusalem ar gefn yr ebol asid. Da ni gyfarwydd ar hanes ar ddechrau'r wythnos fawr sydd yn arwain at y croeshoelio ddydd Gwener y Groglith ac yna'r atgyfodiad bendigedig ar Sul y Pasg. Ond rwysyd fel Cristnogion mae yna rhyw gymysgfa o deimladau ynghlwm hefo'r digwyddiadau. Oherwydd mae darlun yn hyfryd ohono fo yn cael ei groesawu gan y dorf i mewn i Jerusalem. Ond da ni, o edrych yn ôl, yn gwybod beth sy'n mynd i ddigwydd yn nes ymlaen. Ac felly rhyw deimladau chwerwfelus neu melys chwerw sydd ganddo ni ynglyn â'r digwyddiad hwn, y dorf yn gweiddi Hosanna'n frwdfrydig, ond erbyn y dydd Gwener mae'r diwn wedi newid yn fawr iawn. Ond da ni teimlo'r cyffro yn y darlleniad yn y geiriau hyn. Y diwrnod wedyn clywodd y dyrfa fawr oedd wedi dod i'r ŵyl fod Iesu ar ei ffordd i Jerusalem. Dyma nhw'n torri canghennau o'r coed palmwydd a mynd allan i'w gyfarfod gan weiddi Hosanna, clod iddo. Mae'r un sy'n dod i gynrychioli'r Arglwydd wedi bendithio'n fawr. Ie, dyma frenin Israel. Eisteddodd Iesu ar gefn asid, fel mae'n dweud yn yr ysgrifau sanctaidd. Paid ag ofni ddinas Jerusalem, edrych dy frenin sy'n dod ar gefn ebol ased. Wrth gwrs, da ni'n teimlo y cyffro. Ond yr hyn oedd yn digwydd yn Jerusalem a yn ystod yr wythnos hon oedd hen ŵyl Pasg, yr Iddewon, neu y Pesach fel maen nhw'n galw. O'r fan honno, da ni'n cael y gair Cymraeg o'r Hebraeg Pesach wedi cael ei aralleirio i'r Pasg yn y Gymraeg. A ac mi oedd gwyl y Pasg yn un eithriadol o bwysig i'r Iddewon. Maen nhw'n dal i'w dathlu hi. Ac yn y ddiar Iesu, mi oedden nhw yn tyrru wrth y dega o filod i Jerusalem i ddathlu y Pasg. Ac wrth gwrs, yr hyn oedd yr Iddewon yn ei wneud, oedd cofio sut oedd Duw wedi i'w rhyddhau nhw o gaethiwed yn yr Aifft. Oedden nhw wedi mynd yn onwirfoddol fel cenedl, ond yn y diwedd mi oedden nhw'n gaeth weision a'r Eifftiaid yn grylon iawn tuag atyn nhw. Duw yn galw Moses i arwain yr Iddewon allan o wlad yr Aifft, i arwain nhw drwy'r anialwch draw i wlad yr Addewid, Canan yn llifeirio o laeth a mel. Cyn gadael yr Aifft, fe sefydlwyd swper arbennig, swper y Pasg, a dyma oedd Iesu a'i ddisgyblion yn mynd i'w ddathlu. Yn ystod yr rhyddhau yn yr Aifft, mi oedd oen wedi cael ei aberthu ac oedd gwaed yr oen wedi cael ei osod ar ffrâm y drws mwyn diogelu teuluoedd yr Iddewon rhag y dinistrydd oedd yn dod. Ac felly'r bu.
Ac felly, da ni yn sylweddoli pwysigrwydd y cysylltiad rhwng yr Hen Testament a'r Testament Newydd a hanes Iesu Grist yn mynd i wyl y Pasg. O Duw wedi gwaredu Israel, gwaed yr oen wedi cael ei ddefnyddio fel rhan o gynllun Duw, ac yna mi oedden nhw wedi cael ei gwaredu rhag y gelyn i fynd i wlad yr addewid. Ac yn y fan yma, mae Iesu Grist yn dod i mewn i Jerusalem, a mae o'n cyrraedd fel brenin, fel y gwaredwr. Ioan Bedyddiwr yn dweud, wele oen Duw, yr hwn sydd yn cymryd ymaith bechodau'r byd. Ac yn Efengyl Ioan, mae yna 2 ddarn o'r Hen Testament yn y 12 bennod yn cael ei ddyfynnu. Mae yna un dyfyniad sydd yn dod o Salm 118, adnod 25 a 26. A mae Salma 113 i 118 yn cael ei galw'n Halel Eiffdair. A mae'r Iddewon yn ei defnyddio nhw o hyd adeg gwyl y Pasg i addoli Duw am ryddhau yr Iddewon o'r Aifft. Ac yn y fan yma, yn Ioan 12, maen nhw'n canu rhan o'r salmau yma. A'r tro hwn wrth groesawu Iesu Grist i mewn i Jerusalem. Oedden nhw'n canu yn dweud, mae mab y dyn wedi dod. Oedden nhw'n tybio efallai bod Meseia Duw o'r diwedd wedi cyrraedd, bod yr addewidion wedi cael ei gwireddu yn Iesu Grist. Ac oedden nhw'n rhoi bonllefau o gymeradwyaeth Hosanna bod Iesu wedi dod. Gwrandwch ar y geiriau, o Arglwydd, plis achub ni. O Arglwydd, gwnaen ni lwyddo. Mae'r un sy'n dod i'n cynrychioli yn Arglwydd wedi bendithio'n fawr. Bendith arnoch i gyd o deml yr Arglwydd. A da ni gweld y cysylltiad rhwng yr Hen Testament a gorymdaeth yr Iddewon o'r Aifft drwy'r anialwch i Canan. A Iesu yn gorymdeithio tuag at y groes o Sul y Blodau ymlaen. Ac yna mae'r ail ddyfyniad yn dod o lyfr y proffwyd Secharia yn 9 bennod. Mi oedd Secharia yn broffwyd oedd yn proffwydo tua'r 6eg ganrif cyn Crist, 520 cyn Crist ymlaen, ac oedd yn awyddus i weld y deml yn cael ei ailadeiladu yn Jerusalem ar ôl i ni gael ei dinistrio gan y Babiloniaid. Ac fe gafodd Secharia weledigaeth gan Dduw o'r Meseia fydda'n dod o deulu Dafydd. Dyma'i eiriau chi. Daslwch bobl Seion, gwyddwch yn llawen bobl Jerusalem. Edrych, mae dy brenin yn dod, mae o'n gyfiawn ac yn achub. Mae'n addfwyn ac yn marchogaeth ar asyn, ie, ar ebol asen. Byddai'n symud y cerbydau rhyfel o Israel a mynd â'r ceffylau rhyfel i ffwrdd o Jerusalem. Bydd arfau rhyfel yn cael ei dinistrio. Yna bydd y brenin yn cyhoeddi heddwch i'r gwledydd. Bydd yn teyrnasu o fôr i fôr ac o afon Ewfrates i ben draw'r byd. Mae Ioan yn y 12 bennod a thrwy'r Efengyl am bwysleisio na Iesu Grist ydy mab Duw. Iesu Grist ydy'r un sy'n gwireddu holl broffwydoliaethau'r Hen Testament. Pobl yn deitha ni amball dro. Wel, da ni'n darllen yr Hen Testament. Da ni'n ddim yn gweld bod o'n berthnasol ar gyfer yn Cristnogaeth ni. Ond heb yn bod ni'n darllen yr Hen Testament, da ni'n gweld stori cynllun a chawdwriaeth Duw. O lyfr Genesis trwy'r Efengyla i lyfr Datguddiad. A bod cenedl Israel yn ran allweddol o'r cynllun achubol yma. A fod y proffwydi yn proffwydo am Iesu Grist. A bod Iesu Grist yn cyflawni y proffwydoliaethau yn yr Hen Testament. A bod Israel drwy Iesu Grist yn yr Eglwys Gristnogol yn troi yn Israel newydd. Mi oedd o hefyd eisiau pwysleisio na Iesu oedd y gwaredwr hir ddisgwyliedig. Ac wrth ddod i mewn i Jerusalem ar Sul y Blodau, bod o'n ran o gynllun Duw i ddod â gwaredigaeth a gobaith i'r byd mawr crwn.
Ac fe wynebodd Iesu, gawn ni sôn eto, dydd Gwener Groglith a Sul y Pasg, ddigwyddiadau dychrynllyd mwyn dod â iachawdwriaeth i ni, mwyn i ni gredu ynddo fo. Oherwydd trwy y digwyddiadau hyn, mae Duw yn dangos i gariad, a'i ras, a'i drigaredd, a'i faddeuant tuag ata ni. A mae Secharia'n disgrifio Iesu fel brenin, a mae o'n brenin gwahanol. Dio ddim yn rhwysgfawr, mae o'n brenin gostynedig, nid yn dod i mewn i Jerusalem ar farchog militarau, ond dod i mewn yn ostynedig ar ebol asyd. A mae'n dweud fod y brenin yma pan daw yn mynd i wneud 3 pheth. Mae'r brenin yn mynd i ddod â buddugoliaeth, mae'r brenin yn dod â gwaredigaeth, a mae'r brenin yn dod â heddwch. A dyna sydd wedi digwydd yn yr arglwydd Iesu Grist. Mae'r Iesu drwy ei waith, drwy fywyd perffaith, drwy y groes a'r atgyfodiad, yn dod â buddugoliaeth i'r sawl sydd yn credu ynddo fo. Mae'n eiriau grymus gyn Paul yn Rhufeiniaid 8. Ond da ni'n concro'r cwbl i gyd a mwy am fod y Meseia wedi'n caru ni. Dwi'n hollol sicr fod dim byd yn gallu'n gwahanu ni oddi wrth ei gariad e. Dydy marwolaeth ddim yn gallu, na'r un profiad gawn ni mewn bywyd chwaith. Dydy angylion ddim yn gallu, na phwerau ysbrydol drwg. Dim byd yn y presennol nac yn y dyfodol. Dim byd ym mhellteroedd eitha'r gofod, nac yn y fynderoedd y ddeiar. Na, does dim yn y bydysawd yma greodd Duw yn gallu gwahanu ni. Oddi wrth gariad Duw yn ein harglwydd ni, y Meseia Iesu. Ac mor hyfryd ydy sylweddoli hynny, drwy roi yn ffydd yn yr arglwydd Iesu, yn bod ni'n ennill buddugoliaeth, beth bynnag sydd yn digwydd i ni. Yng nghanol y pethau sydd yn dychryn ni mewn bywyd, da ni'n diogel yn Iesu Grist. Mewn rhyfeloedd, mewn haint fel da ni'n ei wynebu ar hyn o bryd, mewn ansicrwydd economaidd, yn yr Iesu, da ni'n ennill buddugoliaeth llwyr trwy'r hwn a'n carodd ni. Yna mae Secharia'n dweud hefyd fod y brenin yn dod â gwaredigaeth. A da ni'n cofio'n arbennig am hyn dros gyfnod y Pasg. Y modd yma Iesu Grist yn dod â gwaredigaeth i ni oddi wrth yn pechoda. Da ni'n gwybod am y gair gwared yn dydi. Gwaredu rhywbeth, cael gwared o rhywbeth. Da ni'n gwaredu ysbwriel yn fama yng Nghaerdydd ar ddydd Merched. Ond mae Iesu Grist wedi dod fel gwaredwr sydd yn delio hefo'r hyn sydd yn gwahanu ni oddi wrth Dduw, sef yn pechod a'n hanufuddod ni. A'r ffordd mae wedi gwneud hyn ydy yng nghariad Dduw fod yn drwg ni wedi cael ei osod ar yr arglwydd Iesu ar y groes. A fod yr Iesu wedi marw drosta ni ac yn lle ni, dros yn pechoda ni, fel yn bod ni drwy gredu ynddo fo yn derbyn maddeuant. Fod i'r gwaredwr, a da ni drwy ffydd ynddo fo yn cael yn gwaredu i fod yn rhydd. Ac yna'r trydydd peth am y brenin, medda Secharia, ydy y bydd o yn dod â heddwch. A heddwch, a mae'r Iesu yn dod â heddwch. Mae o'n dod â heddwch yn y lle cyntaf rhyngon ni a Duw, yn cymodi ni a Duw. Da ni newydd sôn am hynny. Mae o hefyd yn dod â heddwch i'n calonna ni, yn distewi stormydd ansicrwydd drwy i ni sylweddoli na Duw sydd bwysica. A fod i ni fywyd tragwyddol drwy yr arglwydd Iesu am bod ni eto yn ddiogel doed a ddelo. Ac yn y pen draw fod y brenin Iesu yn dod â heddwch i'r byd. Fod pobl yn gallu byw mewn tangnefedd, heb ryfel, heb wrthdaro, heb gasineb. A dyna'r darlun sydd ganddo ni yn y diwedd yn llyfr datguddiad o
y Jerusalem newydd a'r ddaear newydd. Mae Effesiaid, Paul yn Effesiaid yn dweud, ac ydy, mae Iesu'n gwneud y berthynas rhyngon ni a'n gilydd yn iawn hefyd. Ni'r Iddewon a chi sydd o genhedloedd eraill. Mae wedi'n huno ni gyda'n gilydd, mae'r wal o gasineb oedd yn gwahanu ni wedi chwalu ganddo. Chi'n gweld, mae Iesu ar Sul y Blodau yn dod i Jerusalem fel brenin i dirnasu, i ddod â buddugoliaeth, i ddod â gwaredigaeth, i ddod â heddwch. Ond mae o'n frenin gwahanol i frenhinoedd eraill. Ac ar Sul y Blodau, da ni yn plygu o'i flaen gan gydnabod ei deyrnas a'i arglwyddiaeth. Da ni'n gweithio mwyn dod â'i deyrnas i'r byd yn llawn cyfiawnder a thegwch. Nid brenin treisgar ydy'r Iesu, ond brenin gostynedig. O'r nef y daeth fab dyn am i'r byd yn dlawd heb feddu dim. I weini'n fwyn ar y gwan, ei fywyd roes i ni gael byw. Hwn yw ein Duw, y brenin tlawd, fe'n geilw oll i'w ddilyn ef, i fyw bob dydd fel penanrheg wyw o'i law. Fe roddwn fawl i'r brenin tlawd. Ar ei ben y bôr goron. Amen.